Pronto? Oh. Avanti. Dumani quantu ti nni portu? 200 o 300? 200, 300, 400. Quantu nni vuoi? Portamini 150. Ah, va bene. Non haiu soddi comu ora. Ah, stai, insomma, ferma na cosa, ma qualcunu viddanu non l'hai? Iddi. Ah, beh, sì. Ah, sì, ok. Cinque. Cinque. Va bene, ok. Forza, ricogghiti, dai, ciao. Oh, sì, vuole? Sì, sì, va bene, ora vegnu. Vabbè, vi preparo, va. Va, vedi. Prepara, sì, che ora vegnu. Va bene. Sì, dimmi. Allora, con le mie sorelle va bene anche. Sì. Ascoltiamo, alle 2:30 viene mio padre, se ne mette uno e ti paga il suo. Poi più verso le 3, 3:15, 3:30 vengo io e ti pago gli altri due. Vabbè, tuo papà glielo devo mettere? A mio padre li devi mettere a me, anche quello di mia sorella lo dividi e lo metti di lato, per favore, e poi scende con la macchina sua. Sì. Ok? Va bene, ciao. Grazie, allora dopo. Ciao. Sì. Prepara due rosse. Due? Sto arrivando qua, sugnu male. Va bene. Ciao. Ciao, ciao. Dimmi na cosa, ma la buttiglia comu si cumminata? Ma l'ammu a fari oggi quattru buttigli o no? Va bene, ora ci mando, io vado in città, non ti preoccupare, poi ci li faccio fare, dai. Non lo so, ieri mi pare, mi aveva chiamato dopo. Ma la posso che tocca, eh? Ma mi hai chiamato cosa ieri forse? Stavo circannu clienti. Ah, ma stavanu circannu i clienti, ma u prezzu sempre chiddu è? Ah, non lo so, no, hanno calato. Hanno calato u prezzu? Sì, sì. Sì, ma se non c'è uno sutta uno, io sono contento, dai, sugnu tranquillu. Ah, certo. Io di massima, io di massima ci la ponnu fari a 50, alla fine. E niente, la ponnu a 70. Sì, sì. Oh, hai sbagliato. No. Uno per niente, ma scusa. Ah, perché travagghiu, ingegnere, ci vuole travagghiu magari uno. Magari c'è travaggio. Sì, sì, c'è travaggio, pensare, il mio qua. Sì, oh, no, no. Cercare di certo. Ok, vai. Però questo sono 15. No, io avevo preso un bidone. Tanto loro non devono. Dinamica, Enrico, sali 110. Sì, sì.